тюрбюрчю чыкъды, тюрбюрчю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым. Аллагьгъа минг макътав болсун, бизин бусурманлардан этип, оьзюне къуллукъ этеген, оьзюне инанагъан Расулуллагь Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этип яратгъангъа. Аллагьгъа дагъы да минг макътавлар болсун, англайгъанлардан этип, Аллагьны танглагъанлардан этип яратгъангъа, альгьамдулиллагь, минг макътав. Бугюн бизин ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ мусибат, балагь деп айтып, Айюб алайгьиссалам, Аллагьны Къуранда эсгерилген пайхаммарларыны бириси. Оьзю олай пайхаммар болгъан, бир нече узакъ йылланы узагъында мусибат тюшюп, балагь тюшюп, аврув булан сыналынгъан пайхаммар алайгьиссалам. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونهم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Къуранда Аллагь айта, орусча айтса, непременно. Бусурманлар тергележек, сыналажакъ Аллагь ягъындан, من الجوع والخوف, ачлыкъ булан, къоркъув булан, балагь булан, аврувлар булан, мусибат булан, оьлюм булан, малын тас этмеклик булан, шулай затлар булан бусурманлар сыналажакъ деп айта. وبشر الصابرين, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагь айта, эс тапдыр, сююнч бер бусурманлагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, الذين, олай бусурманлар, إذا أصابتهم مصيبة, мусибат тюшген заманда оьзлеге, адамын тас этди, бир балагь тюшдю, малын тас этди. Шо заман етишген заманда о бусурманлар олай адамлардыр айтагъан: قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Бусурманлар айтадыр, гьакъ, герти Аллагьны танглагъанлар: «Биз Аллагьдан гелгенбиз, къайтывубуз да Аллагьгъадыр», — деп айта. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагь айтагъангъа гёре, янгыз бусурманлар деп айтып, простой бусурман тюгюл, биринчи пайхаммарлар сыналынгъан. Адам алайгьиссаламдан башлап, башгъа оьзгелеге ерли пайхаммарланы Аллагь сынагъан. Аллагь сынай оьзю сюеген, иманын тергеп къарайгъан къулланы. Айюб алайгьиссалам шоланы бирисинден. Оьзю бай пайхаммар болгъан. Малы, матагьы, баву, бакъчасы дегенлей. 14 баласы болгъан. Яртысы къыз, яртысы улан. Гьатта къараваш деп айтып, къумукъча служанкалары болгъан. Халкъ абур этеген Аллагьны пайхаммары болгъан. Шолай бай адам болгъан. Аллагьу Таала 70 йыл бугъар байлыкъ берип яшатгъан. 70 йыл оьмюрю, 70 йылгъа етишгенче мекенли яшав яшагъан. Артда Аллагьу Таала бугъар аврув берген. Гьатта тёшекден туруп болмайгъан кюйде шолай къыйын аврув берген Аллагь бугъар. Авруп башлагъан, башлагъан заманда янгыз къатыны къалгъан къырыйында. Янгыз инанагъан, къуллукъ этеген Айюб алайгьиссаламны къатыны къалгъан. Ол къатын гьатта малын тас этген булар. Мал бар эди, тюнегюн бай эди, бугюн ярлы болуп къалгъан. Гьатта адамланы абурун тас этген. Адамлардан умут уьзген. Авруй деп айтып, Айюб алайгьиссаламны къырыйына адам гелмей болгъан. Бир пешемей болгъан. Сан этмей, сансымай болгъан Айюб алайгьиссаламны. Я, бу авруй, битди муну иши деп айтып, тёшекге тюшген. Гьатта гьажатханагъа оьзю барып болмай болгъан Айюб алайгьиссалам. Къатыны кёмек этип, гьажатханагъа къатыны алып бара болгъан. Гюнден-гюн аврув гючленген, артгъан. Гьатта гьар ай дегенлей, гьар бирден-бир арт-артындан балаларын тас этген. Шо авруйгъан кююнде яман хабар гелип тургъан: палан уланынг оьлдю, палан къызынг оьлдю. Гьар гюн почти балаларын тас этип, Аллагь малын алып, тёшекге де салып, аврув да берип, мусибат булан тергеп, гьатта балаларын алып тергеген. Эки агъасы болгъан, родной. Гёрме гелген заманда ювукъгъа да гелмей, бираз къырыйына гелип, бир-бирине къарап шыбыршлагъан. А, бу Айюбну уллу бир гюнагьы болгъан. Шо гюнагьы саялы Аллагь муну булай гьалгъа салгъан, бар затын алгъан. Аллагь муну булай этип мусибат берген Айюб алейгьиссаламгъа деп айтып, агъалары шыбышлагъан бир-бирине. Айюб алейгьиссалам муну эшитген. Эшитген заманда Айюб алейгьиссалам айтгъан: «Я Аллагь», пайхаммарланы дуасы къабул бола. «Я Аллагь, эгердим бир гече тоюп, токъ кюйюнде башгъа мени умметим, бусурманлар, башгъа адамлар ач ятгъан буса, Аллагь, шагьат бол да, эгерде мен шолай ятмагъан бусам, шагьатлыкъ бол, шагьатлыкъ эт», — деп айтып, шо заман Аллагь танглагъан, Аллагь шону сёзюн герти этген. Ай, ондан мурат, сен гече оьзюнг токъ болуп, башгъалар ач ятмадынг. Башгъалар ач буса, сен де ач ятдынг дегенлей, Аллагь муну танглагъан, муну оюн, муну дертин, муну сёзюн танглагъан. Артда экинчи къолларын гётерип Айюб алейгьиссалам: «Я Аллагь, шагьат бол, мен бир гечеде оьзюм гийинип исси кюйде, яда одеял болсун, оьзюме исив берип, исси этип, башгъа бусурманланы мен сувукъ къоймадым. Я Аллагь, шагьат бол». Шогъар да Аллагь танглап, шагьатлыкъ этген. Гьатта агъалары арт берген, агъалары сансымагъан Айюб алейгьиссаламны. Аврувну арты ийисге айлангъан. Ийис геле болгъан аврувундан. Къатыны айтгъан бугъар: «Я Айюб, сен Аллагьны пайхаммарысан, къолларынгны уьстге гётерип бир дуа этип къой, Аллагьгъа бир дуа эт, Аллагь сени тайдырсын», — деп айтып. Бу къатынына айтгъан: «Гьей паланча, нече йыл яшадынг?» «70 йыл». «70 йыл Аллагь байлыкъ бердими?» «Берди». «Гьали 70 йыл бирдагъы мусибат берсе де, шогъар да биз чыдама борчлубуз. Бирдагъы 70 йыл мусибат берип, Аллагь балагь булан бизин тергесе де, шо да тийишли бизге. Аллагь бизге берип тура чы 70 йылны узагъына берекетли яшав. Бирдагъы 70 йыл сыналсакъ да, шогъар да разимен», — деп айтды дей Айюб алейгьиссалам. Бир керен де Аллагьны пайхаммары къолларын гётерип: «Я Аллагь, мен бир балагьдаман, къутгъар мени», — деп айтмагъан. Бир керен де къолларын гётерип: «Мен шу гьалдаман, Аллагь, магъа неге этдинг шулай, шулай?» — деп айтып, арз этмеген Аллагьгъа. Гьатта тилинден къайры бары да ерине аврув юкъгъан. Янгыз Айюб алейгьиссаламны тили къалгъан, Аллагьгъа зикру этеген, Аллагьгъа тасбигь этеген, Аллагьны танглайгъан, сыйлайгъан, эсгереген янгыз тили къалгъан. Шол заманда байлыгъы, бар заты битген, ашама ашы да къалмагъан. Аврувну арты ийисге айлангъанда, халкъ, обычно бу къатыны барып халкъгъа ишлеп, къазанып, Айюбгъа аш алып, Айюб алейгьиссаламгъа аш алып, аш бере болгъан. Бир заты да болмагъан амалсызланып. Шо заман къатынын къабул этмеген, авруву ийисге айлангъанда. Эй, бирден-бир гючленген аврув, къатын сан этмейли, всё, муну иши битди деп айтып, къувалай болгъан. Гьар кимге барса, къувалай болгъан. Муну Айюб билген. Гьатта йылаву гелген, къыйналгъан къатынны. Не этегенни билмейли, башындагъы узун чачлары, о заман чачларын сатып ала болгъан. Башындагъы чачларын гесип, шону сатып, Айюб алейгьиссаламгъа аш алды деп айта. Айюб алейгьиссаламгъа аш алып баргъан заманда: «Гьей паланча, сен чи мени къабул этмей, къувалай деп айтадынг адамлар. Къайдан тапдынг ашгъа акъча?» — деп айтгъан заманда, ялгъанны айтып болмай, Аллагьны пайхаммары, ялгъанны айтма хасияты да ёкъ. Тюзлюкню айтма тарыкъ. О заман къатын айтды дей: «Шу чачларымны юлкъуп, гесип, шоланы сатып аш алдым», — деп айтды. Гьатта шо заман языгъы чыкъгъан Айюб алейгьиссаламны. Тек шо заманда да къолларын гётермеген. «Инна важаднагьу сабира», — деп айта Къуранда Аллагь. Айюб алейгьиссаламны биз тапдыкъ сабурлукъ эте туруп. «Иннагьу авваб», — деп айтып, аятны ахыры, ол даим Аллагьгъа зикру этип, Аллагьны эсгереди. Биз шону сабурлу кюйде тапдыкъ деп айта Къуранда Аллагь. Бир гюн гьажатханагъа барма сююп Айюб алейгьиссалам къычыра, къатыны ёкъ. Къатынын къыдыра, къатынын табып болмай. Къырыйында болмагъан бирев де, оьзю де туруп барып болмай, къаркъарасы тербенмей адамны. Тилинден къайры ери тербенмей. Шо заман Аллагьу Таалагъа гётерип тилеген. Аллагьдан илгьам, вагьйу гелген: «Ай, я Айюб, сени мусибат, балагьынг, сынавунг, тергевюнг битди», — деп айтып. Гьали сен «اركض برجلك», дей Къуранда, сув чыкъмакълыгъыны гьакъындан аякъларынгны сал, бас деп айтып, Аллагьу Таала Айюб алайгьиссаламгъа сув берген, сув берген. Буйрукъ булан, шо сув булан уьстюнгню чай. Ай, уьст янынгдагъы аврувлар чаймакълыкъ булан таяжакъ, ич янынгдагъы аврувлар буса шо сувну ичмеклик булан къолай болажакъ. Бек ажайып ери. Артда Айюб алайгьиссалам Аллагьны буйругъун кютген. Къыр янындан жагьил болгъан, къувватлы, гючлю болгъан. Ич янындан да ичмеклик булан Аллагьу Таала къутгъарып, аврувлардан енгил этген, аврувларын тайдыргъан. О заманда къатыны чабып гире геле, тёшекде Айюб алайгьиссалам ёкъ. Бакъ, о янгъа къарай, бу янгъа къарай, къычыра, гьар уьйге гирип къарай, Айюб алайгьиссаламны табып болмай. Гьатта бир адам, бир жагьил, къувватлы, къудратлы, мазаллы адам эретургъан алдында, асил келпетли. «Я, Айюбну гёрмедингми? Айюбну къыдыраман, Айюб тас болуп къалгъан, тасалып къалгъан. Тек сен чи ошайсан Айюб алайгьиссаламгъа», — деп айтып айтды дей. «Менмен Айюб», — деп айтгъан. «Ялгъан айтма, башымны чырмама, сен неге магъа даллай согъасан, мени алдатма», — деп айтды. «А, валлагьи де, менмен Айюб», — деп айтды. Артда болгъан Аллагьны къудратын хабарлады дей. Нечик Аллагьу Таала къутгъаргъан аврувлардан. Янгыз муну жагьиллиги булан, къувваты, къудраты булан битип къалмай, къатынын да жагьил этген. Шо 14 баласын да къайтаргъан Айюб алайгьиссаламгъа Аллагьу Таала. Адам бир гюн тёшекде ятса, инжиле, бир гюн чыдар, эки гюн, бир ай, эки ай, бир йыл чыдап къалайыкъ. Айюб алайгьиссалам 18 йыл чыдагъан. 18 йыл Аллагьу Таала сынап, тергеп къарагъан Айюб алайгьиссаламны. Шогъар да «Альгьамдулиллагь» деп айтып, макътав этип, Айюб алайгьиссалам бир де арз этмеген Аллагьгъа. Шюкюр, макътав болгъан. Аллагьгъа макътав болсун. Бизин бусурманлардан этип англайгъан сынавланы да, тергевлени де. Ва инанагъан этген, Расулуллагьны артына салып, Расулуллагь айтгъан ёл булан юрюйген этген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Алимлер китапларда яза, пайхаммарланы, салигь къулланы, устазланы, алимлени, шайыхланы хабарларын бир ерде эсгерсе, шо ерге Аллагьны нуру ява, Аллагьны берекети тюше деп айта. Мугьаммад Тагьир Къарахи деп айтагъан алим бар. «Шархул Мафруз» деп айтагъан китабында яза, бусурман умматгъа 25 де пайхаммарны гьакъында билмеге борчдур деп, важипдир деп айтып яза. О саялы, къардашлар, Аллагьу Таала бу хабарланы, бу затланы эсгерген Къуран каламында аятлар булан. Тафсирлерде, Ибну Касирни тарихинде, башгъа тюрлю муаррихлер китапларда яза туруп геле. Биз де билме борчлубуз. Ва балаларыбыз, яшларыбызгъа уьйретмеге де борчлубуз. Неге тюгюл эсе, бу хабарларда гьикмат бардыр. Бу хабарлар гьикматдан толгъандыр бизге алмагъа мисал учун. Аллагь насип этсин. Аллагь бизин сыйласын, оьр этсин. Гьар бир балагьны алдында токътайгъан яхшы амаллар берсин. Аллагь насип этсин бизге даимчилик этмеге бизин динибизде. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Къалсын, о садагъагъа дуа этип къоюгъуз. Амин. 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 صلوا سنة نبينا المختار محمد.